Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug, ua Vajtswv tsaug coj peb rov qab lug sib ntsib nyob rau hauv Vajtswv txuj lug. Tab sis lub sij hawm nuav cas kuv tso ib txuj nkauj paib taub le 7 nas this tawm rau peb noog ua ke tsuav, mej noog tuab zoo saib nwg yuav has le caag rau kuv rau koj tsuav. Tswv Yexus qha tas, Tswv Yexus qha tas, neeg nplaj teb cov yuam kev cov neeg lug, lug cuag Tswv Yexus. Tswv Yexus lug sij hawm lug yuav txuj ca le lug tua neeg txhua nyob rau hauv lub qab ntuj. Tswv Yexus naj nub hu naj nub qha rua txhua tug, ca le tso kev txhawj txhua teb rov lug nrhav Tswv Yexus, tsis xob nyob rau qhov tsaus ntuj es pheej ua tus pw tsaug zug. Tsaug tsaug zug ca le tsis kheev sawv lug sawv lug, tsis xob mob ua txaus ua txhua, tsis xob mob nrhav kev mob nyob qhov tsaus tsaus ntuj. Tswv Yexus lug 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 lug, yog koj tsis sawv tsees lug, yog koj tsis tso kev txaus kev txhua, nug Tswv Yexus rov lug txug, nug Tswv Yexus lug hu, koj yuav tsis muaj npe, koj yuav tsis muaj npe, koj yuav nrug Tswv Yexus rov mus tsis tau, vim koj tsis tso kev txaus txhua, tsis tseem ua lub neej li neeg nplaj teb. Lub nplaj teb ntawm nuav muaj ib nub yuav poob yuav puag, muaj ib nub yuav rau puag tsuag, puag tsuag, puag tsuag. Txhua tsav yaam nyob rau hauv lub nplaj teb muaj ib nub yuav nrug suav tawm nplwg, muaj ib nub yuav rau kev puag tsuag. Tsis xob tsaug zug, tsis xob tsaug zug, xob nyob rau kev tsaus ntuj, lub neej li ntawd yuav mus tsis txug Tswv Yexus lub teb chaws. Tus neeg tsis tso kev txaus kev txhua yuav tsis muaj feem muaj tus mus nyob saum leej txiv Vajtswv ntuj lub teb chaws dlawb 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 huv huv huv. Thaum nyob lub teb chaws puv kev kaj ntug, thaum nyob nrug Tswv Yexus, thaum nyob lub teb chaws txhaum yim, thaum nyob nrug Tswv Yexus zoo ib txhis. Ces ua Vajtswv tsaug rau cov nuav yog Vajtswv lub suab hu rau peb neeg nplaj teb xwb. Vajtswv txuj lug yeej nyob huv taag lawm. Tug yuav tau mus nyob Vajtswv lub teb chaws yog tug yuav coj le caag zoo le caag. Yog peb tub kov tsis yeej lub neej nyob nplaj teb no peb yuav ua caag mus txug Vajtswv teb chaws yog? Ces lub sij hawm nuav ca peb lug nyob rau huv Vajtswv txuj lug, nyob rau huv 1 Kauleethaus tshooj 15 nqai 1. 1 Kauleethaus tshooj 15 nqai 1 saib nws yuav qha le caag rau kuv rau koj yom. Tab sis nuav yog phoo has lug Meskas ces peb maj mam moog tsis yog phoo Moob. Kuv phoo Moob sav phoo txhais tshab dlua twg lawm ces peb moog qhov has lug Meskas no xwb. Nws has le nuav, nws has tas, cov kwv tij ntseeg, kuv xaav qha rau mej txug txuj xuv zoo dlua ib zag ntxiv hab. Qhov no yog xwb Pov Lauj has yom, nws qha rau kuv rau koj rov qaab has dlua hab. Txuj xuv zoo peb kawm ib zag xwb khaws tsis tau, leej twg keej sim saib. Vajtswv txuj lug yog txuj lug caj sa, yog yus tsis caj sa koj kawm 10 zag koj tub ncu tsis tau, mas nuav yog nws xaav qha ntxiv rau peb kom peb paub hab. Mas nws has tas, nws zoo le kws kuv tub qha rau mej yaav taag lug lawm. Yaav taag lug tej zag peb yuav nov qee tug xwb fwb has txug txuj lug, has txug qhov nub nua peb kawm hab yom. Peb yeej nov kawg, cov lwb dlaab cov ntseeg peb yeej nov tsis yog tsis nov na. Mas nws tas, mej tau txais mej txuj kev ntseeg, mej tau txais hab ua rau mej txuj kev ntseeg ruaj khov kho. Qhov nuav yog qhov kws kuv tub qha rau mej. Yog le thaum peb nov luas has txug Vaajtswv txuj lug rau kuv rau koj, nws puas ua rau peb txuj kev ntseeg kom ruaj khov kho? Yog peb kawm npaum le caag los peb tsis luj hlub, peb txuj kev ntseeg tsis ruaj tsis khov yom, txhais tau has tas peb tseem faus kev txhum, peb tseem zais kev txhum, peb tseem muab lub noob txhum hov zais rau peb nruab sab nruab plawv. Tab sis Vaajtswv txuj lug nyob tom phau Ntseeg nws has tas yog peb zais kev txhum, lub kev txhum, txuj kev txhum ntawd zoo le ib lub noob na. Koj muab cog rau huv lawm koj pheej yig dlej rau chiv rau ces ib nub nws luj zog, ib nub nws luj zog. Thaum kws nws luj sab tshaaj koj lawm, thaum ntawd nws yuav ua rau yus raug kev pluj kev tuag. Mas kom peb ncu ntsoov, yog peb moog noog xwb qha npaum le caag, peb moog rau lub tuam tsev npaum le caag, peb noog cov nkauj puas taab kuv tso ntawd npaum le caag los peb txuj kev ntseeg yeej tsis pauv tsis luj hlub le. Peb tseem zais kev txhum, peb tseem pog kev txhum, peb tseem muab lub noob txhum faus tub tub. Tej kev txaug kev txhum kws yus ua ntawd yog tej khoom tej pob zeb pob caa, tej lub qhov tej tug dlej hlub hlub lug taav yus kev kom moog tsis txug Vaajtswv lub teb chaws xwb. Yog le peb yuav tau tig rov qaab lug tshawb peb tug kheej saib yog dab tsi ua rau peb pheej tsis caj sa na yog. Nub peb lug lawb dlaab, nub peb ua kev cai raus dlej xwb, peb tsis tau txais tau Tswv Yexus lug nyob huv peb lub plawv os. Mas nub kws koj tso kev txaug kev txhum, leeg kev txaug kev txhum taag tub si pov tseg lawm, nub ntawd yog nub kws koj txuj kev ntseeg yuav tsis ua cob pob, vim koj txais yuav Tswv Yexus lug nyob rua koj nruab sab nruab plawv lawm. Ces nwg yog tug kws yuav paab peb ua kom peb txuj kev ntseeg no luj hlub ruaj hab khov, vim nwg yog tug kws tub muab peb hloov taag lawm. Tswv Yexus txhais yog tug hloov tau peb xwb, leej twg yeej hloov tsis tau peb le na. Es Peb cov kws ntseeg Vajtswv es kev ntseeg tsis luj hlub, tsis hnov Vajtswv lub suab, tsis pum Vajtswv lub hwj chim, yug paab tsis tau yug tug kheej, yug paab tsis tau lwm leej lwm tug hab tig rov qaab lug sob. Huv peb lub neej, lub hlwb txuj kev xaav, lub nruab nrog. Thaum Tswv Yexus tshawb, nwg tshawb huv peb lub nruab nrog tuaj moog ua ntej, tshawb huv peb lub nruab nrog taag, peb tso cai nwg yuav tshawb peb lub vaaj lub tsev, tshawb peb caaj peb ceg, tshawb peb txuj kev ntseeg. Tswv Yexus tsis yog zais ib qho tshawb ib qho. Thaum Tswv Yexus tshawb npaum koj hlawv teb, kub cig hlub hlub tsis tshuav ib qho yuav seem le os, mas peb txuj kev ntseeg txhaj yuav ruaj hab khov hnub peb hnov Vaajtswv txuj lug. Nwg qha ntxiv has tas, mej tau kev cawm dlim tsis raug txim, yog mej tej kev txhum yog. Peb tej kev txaug kev txhum nyob rau peb nruab sab nruab plawv. Peb xob xaav has tas kev txhum ces yaam kws koj moog nqeg teg ua kag tuav kag txhaj yog txhum xwb, nwg tsis yog na. Yog yaam koj moog nqeg teg ua kag tuav kag no ces koj leeg yooj yim. Tab sis yaam kws yug xaav ua nyob huv nruab sab nruab plawv nyob lub hlwb, siv yug ob lub ntsab muag moog saib, siv yug ob lub qhov ntsej noog, tej nuav koj tsis ncu qaab koj leeg tsis tau na. Mas yog le txhua yaam nuav hnub kws peb hnov txuj xuv zoo es peb txais yuav ces peb dlim, peb lub txim dlim ntawm tej kev txaug kev txhum kws ua rau peb tsiv tsis dlhau lawm. Hnub kws peb hnov txuj xuv zoo es peb txais yuav yog tug Tswv Yexus, txais yuav Tswv Yexus os. Qha rau peb ib tsoom Moob na, tsis yog xib fwb txwj laug puab tuaj muab peb lawb dlaab xwb puab ca le hu tas koj twb txais tau Tswv Yexus koj twb yog ib tug ntseeg lawm, qhov nuav tsis tau txug na. Koj nyuam qhuav lug txug ntawm qhov rooj xwb, koj twb tsis tau nkaag rau huv Tswv Yexus lub tsev os. Peb txais yuav Tswv Yexus mas txais tag tag. Yog koj lawb dlaab koj raus dlej xwb koj tsis tau muaj Tswv Yexus, dlaab ntxwg nyoog tseem khi tau koj kev txaug kev txhum hab yam quab yuam tau koj. Yog le txhua txhua tug coj lug lawb dlaab taag, qha kuas leeg kev txhum taag, muab ua kev cai raus dlej taag, tshuav moog txug theem kws Yauhas has tas tug kws lawv kuv qaab lug, nwg yog tug yuav muab mej raus rau huv ntsuj plig hab suav tawg. Peb puas tau moog txug theem hov? Yog peb theem ib peb lug lawb dlaab, theem ob peb leeg kev txhum, tso kev txhum peb raus dlej taag moog txug theem peb, peb ua tau le kws Tswv Yexus has rau Nikaudemaus nyob rau Yauhas tshooj 5, tshooj 5 puas yog? Nyob rau Yauhas kuv tsis ncu qaab na, ces kuv rov qaab tshawb. Tab sis Tswv Yexus has rau Nikaudemaus has tas yog ib tug tsis yug dlua tshab huv dlej, tsis yug dlua tshab huv ntsuj plig, tsis yug dlua tshab huv suav tawg, yuav tsis pum Vaajtswv lub teb chaws. Yug dlua tshab huv dlej yug tub leeg kev txhum taag lawm, tes yug raus dlej. Yug dlua tshab huv ntsuj plig mas yog ua ib tug ntseeg dlawb huv ncaaj nceeg hab tseeb, tsis ua le lub neej qub neej tsaus ntuj neej kev txhum yaav thaum u. Yug dlua tshab huv suav tawg, suav tawg nwg muaj ob xwb, ib lug hlawv peb tej kev txaug kev txhum, ob yog kev txav txim zag kawg. Peb puas tau moog txug theem peb? Los peb nyuam qhuav nyob theem ib lawb dlaab xwb. Xib fwb puab has tas raus dlej ces moog raus dlej xwb. Ua kev cai raus dlej ces koj has lawv kuv qaab xwb os, ces peb has xwb, thaum kuv ua kev cai raus dlej kuv ua le hov xwb kuv tsis paub na yom. Lawv ua coob coob ces yus moog txug tes coj tas ua xwb. Ces xib fwb has tas koj has lawv kuv qaab os, has lawv xib fwb qaab taag xwb tas koj puas ntseeg, tes yus kuj tas ntseeg si, nuav yog dlaag xwb na. Yug raus dlej taag, yug txuj kev ntseeg haj yam tsaug muag tshaaj qhov qub twb tsis zoo le qub lawm. Es yuav ua caag dlim na? Kev txhum tseem nyob puag ncig yug, yug nyob huv plawv, kev txhum tub muab yug qhwv taag, kev txhum tub yog yug tug tswv lawm, yug yuav ua caag dlim moog txug Vaajtswv teb chaws? Yug tsis dlim, Tab sis qhov no nws has tas yog thaum peb hnov peb txais yuav na. Txuj xuv zoo yog has txug dab tsi? Txuj xuv zoo yog has txug Tswv Yexus xwb. Peb txais tau nyob huv peb ces nqe teg ua xwb, ces peb dlim peb lub txim lug ntawm tej kev txaug kev txhum kws khi peb nws khi tsis tau peb lawm xwb. Mas nws has tas yog koj tuav kuas ruaj ruaj lawm yom, yog koj tuav kuas ruaj ruaj mas koj txuj kev ntseeg, lub lug Meskas has mas puab has, peb Hmoob mas peb has zoo li peb has rov tom nuav mus puab has rov, peb has nuav rau tod Meskas has rov tod tuaj na yom. Yog peb tuav txuj kev ntseeg tseeb tseeb ruaj ruaj ca lawm na, txuj kev ntseeg ntawd nws yuav tsis has tas yuav tsis muaj qaab hau rau kuv rau koj, yuav tsis tseem ceeb rau kuv rau koj na. Yog peb tuav ruaj ruaj lawm yeej muaj qaab hau yeej tseem ceeb rau peb na. Mas ua ntej txhua yaam kuv yuav qha mej yaam kws kuv tau txais. Kuv yuav qha rau mej yaam kws kuv tau txais yog le nuav. Nub nuav ca peb lug nyeem nuav kuv qha rau mej, mej yeej paub los ua sab ntev noog os, ua sab ntev tej zag yus paub dlhau qhov paub ces yus tsis ncu qaab lawm hab yog. Tug Cawmseej tuag yog tim peb tej kev txaug kev txhum os. Tswv Yexus lug tuag saum ntoo khaub lig tsis yog laam lug tuag dlawb dlawb dlo dlo na. Nyob lub nplaj teb peb tsis muaj ib leeg ib tug twg kuv yuav tuag tau mus hloov koj chaw ca koj caj na, peb yeej tsis kaam. Tab sis Tswv Yexus yeej paub has tas Tswv Yexus lug rau lub nplaj teb hov ntawm nuav yuav raug luag ntxub, yuav raug luag txob, yuav raug luag thuaj, yuav raug luag nkaug, yuav raug luag nplawm, raug luag nti quab ncaug. Yaam Tswv Yexus raug kuv hab koj yeej thev tsis tau, peb tsis tau muaj ib tug raug le na. Mas nwg lug tuag saum tug ntoo khaub lig twb yog tim peb tej kev txaug kev txhum, tim peb lub txim na. Es nwg txha lug, nwg tsis yog lug yuam kev. Tswv Yexus yeej zoo sab tso lub hwj chim 100 tsaav yaam rau saum ntuj ceeb tsheej, lug yug ua ib tug tuab neeg muaj roj muaj ntshaav le kuv le koj, lug tiv kev tshaib kev nqhe kev txom nyem, yog txuj kev hlub xwb. Mas yog peb yog tuab neeg dlawb neeg huv ces Tswv Yexus yeej tsis lug tuag saum tug ntoo khaub lig. Muaj qee leej qee tug tseem tas peb twb tsis tau mus ua txhum cas pheej kom peb lees dab tsi. Yog koj dlawb koj huv npaum ko, Tswv Yexus lug rau lub nplaj teb na, Tswv Yexus tsis yog lug nrhav cov dlawb dlawb huv huv ncaj ncaaj nceeg nceeg. Tswv Yexus tsis yog lug nrhav cov nplua nuj muaj nyaj muaj txaj. Tswv Yexus tsis yog lug nrhav cov txawj cov ntse. Tswv Yexus tsis yog lug nrhav tub vaj ntxwv ntxhais vaj ntxwv lawm. Tswv Yexus lug rau lub nplaj teb na, nws paub has tas peb tuab neeg nplaj teb dlaab ntxwg nyoog yuav tau lawm, dlaab ntxwg nyoog muag tau lawm, peb nti tsis dlim, peb tsiv tsis dlhau. Tug muaj mob los muaj, tug pluag los muaj, tug dlig muag ceg tawv los muaj, tug ruag los muaj, tug laug los muaj, tug zoo le caag los muaj. Mas Tswv Yexus yog lug nrhav cov zoo le nuav xwb. Yog koj yog ib tug ntawd ces nub nua koj lug ntsib Tswv Yexus os. Yog koj yog ib tug zoo le ntawd ces nub nua koj lug nov Tswv Yexus lub suab ces ca le dlha ceev ceev lug rau huv Tswv Yexus lub tsev xwb. Ho yog koj tsis yog no ces txaav dleb dleb, vim Tswv Yexus lug tuag saum ntoo khaub lig tsis yog lug tuag rau tug noj qab nyob zoo, lug tuag rau tug dlawb tug huv na. Nws lug tuag rau tug muaj mob muaj nkeeg, tug dlig muag ceg tawv, tug txom nyem, tug plaag tug pluag, tug ruag. Tswv Yexus lug nrhav cov tuab neeg kws yuam kev dlig muag es rov tsis tau lug le na, lug nrhav cov ntawd xwb. Mas Vaajtswv txuj lug dlawb huv tau sau tseg has tas tug Cawmseej tau raug muab faus, yog muab faus los yog muab log, mas nws tau peb nub nws tau sawv rov qaab lug yom. Vaajtswv txuj lug nuav nws has tas peb nub Vaajtswv txuj lug qha has tas tug Cawmseej tau raug muab faus hab los yog muab log rau huv lub qhov hleb qhov ntxaa tau peb nub, raws le txuj lug dlawb huv tau has. mas nws tau sawv lug lawm yom, nws tau sawv lug. Puab muab nws faus rau huv, hnub vas xuv yuav tsaus ntuj puab coj nws mus faus nws pw ib hmos. Ces hnub vas xaum ib hnub, hmo vas xaum rau vas thiv ib hmos ces hnub vas thiv sawv ntxuv nws tub sawv lug lawm. Ces Vaajtswv txuj lug has tas tau peb hnub no kuas yog muab suav tes yog le hov ne, ib hmos los nws muab suav ib hnub hab na yom. Mas nws tau sawv lug lawm ua ntej tshaaj plawg, nws tau lug tshwm rau Petus pum, nws tus thwj tim Petus, tus kws thaum qab yuav los qua tsis lees paub Tswv Yexus peb zag na, nws tau lug tshwm rau tus hov pum ua ntej tshaaj plawg. Ces dlhau ntawd nws tau lug rau nws 12 tug thwj tim pum. 12 tug, tab sis Yudas yog tus kws ntshaw nyaj ntshaw txaj ntxeev sab rau Tswv Yexus dlaab Ntxwg Nyoog yuav tau tes thaum ntawd tshuav 11 tug lawm xwb os. Taag dlhau ntawd nws moog rau cov ntseeg 500 leej tau pum nws nyob rau lub sij hawm ntawd. Nws has tas, nws has nuav yog has rau lub sij hawm ntawd na, feem ntau puab tseem nyob tab sis muaj tej tug tau tuag lawm. Dlhau ntawd ntsis tau pum tug Cawmseej hab. Taag nrho cov kws xaa moo zoo, xaa txuj xuv zoo pum hab. Cov ntawd yog cov puab nov puab ntseeg, tab sis puab tsi tau lug tshwm rau tuab neeg pej xeem pum has tas puab yog Tswv Yexus cov thwj tim na yom. Puab moog txug twg puab yeej qha txuj xuv zoo rau hov, ntawd yog cov hu ua cov xaa moo zoo. Thaum taag nrho txhua yaam ntawd, nwg tau tshwm nwg tug kheej, qha nwg tug kheej rau kuv pum. Hov nuav yog xwb Pov Lauj lawm, xwb Phau lawm na. Thaum kawg ntawd, tug kws kawg ntawd yog xwb Pov Lauj. Tswv Yexus tau lug qha nwg tug kheej rau xwb Pov Lauj yom. Peb tub paub txug qhov nuav yom. Mas xwb Phau has tas qhov nuav zoo le kws nwg yug tau lig heev na, nwg yug tau tom qaab nuav lub sij hawm ntawd nwg txhaj tsi pum. Qhov nuav yog xwb Pov Lauj has, tab sis kuv ntseeg has tas Tswv Yexus yeej npaaj nwg teg dlej num zoo le nuav. Mas teg dlej num kws xib hwb Phau ua txha nrov thoob nplaj teb, lub sij hawm ntawd los nrov heev, tam sim nuav los nrov lug rau peb coob leej ntau tug tau nov txug qhov xwb Pov Lauj tau tsim txom cov ntseeg, tau tsim kev kub ntxhuv rau cov ntseeg tsiv moog nyob rau ub rau nuav yom. Nwg yog tug kws Tswv Yexus hu tom kawg rau lub sij hawm ntawd. Mas nwg has tas, kuv yog tug kws tsi tseem ceeb pes tsawg taag nrho cov kws xaa moo zoo. Xib hwb Phau ua hauj lwm nyaav npaum ntawd, siv zug npaum ntawd, tab sis nwg tseem has tas nwg yog tug kws tseem ceeb tsi npaum cov xaa moo zoo. Mas nwg tsim tsi nyog hu tas yog ib tug xaa txuj moo zoo, vim kuv tau ua nyuaj heev tsim kev kub ntxhuv rau cov tuam tsev los yog rau cov ntseeg. Tab sis tam sim no kuv txawv lawm, tam sim no kuv hloov lawm. Txhua yaam nuav taag nrho vim Vaajtswv ua rau kuv lug ntawm nwg txuj kev hlub. Mas nwg txuj kev hlub yeej tsi yuam kev hab. Nwg txuj kev hlub yeej tsi yuam kev hab yeej tsi sem hlo le. Yog le kuv ua hauj lwm nyaav tshaaj, ua hauj lwm ntau tshaaj le kws lwm tug xaa txuj xuv zoo, tab sis nwg ua hauj lwm nyaav tshaaj lwm leej lwm tug, tab sis nwg tsi yog kuv yog tug ua. Yog yus ua xwb ces yus ua ib plag yus nkeeg, yus ua ib plag yus chim, yus ua ib plag qaug zus tes yus tsum lawm. mas nws qha ncaaj has tas nws tsis yog tug kws ua. Nws yog Vaajtswv txuj kev hlub tshwj xeeb ua rau huv kuv. Txhua yaam peb ua nuav tsis yog yug ua yug na, yog yug ua yug xwb, cas yug has le yug tug kheej yog, kuv ua ib plag kuv qaug zug ces kuv tsum lawm, kuv tsis xaav ua lawm. Tab sis yog Vaajtswv tug hauj lwm ua hauj lwm nyob rau peb nruab sab nruab plawv. Koj xaav tas nyuaj npaum nuav kav lam xav ua lawm, ib plag koj tub rov qaab mus khaws lug ua yom. Qhov nuav tsis yog yug ua, yog Vaajtswv ua tawm huv yug tuaj mus rau lwm leej lwm tug xwb os, kom peb nkaag sab le ntawd. Yog yug ua yug xwb, thaum yug raug luag thuaj, raug luag tshev, raug luag ntxub, ces yug tsiv yug tsis ua lawm. Tab sis yog Vaajtswv ua tawm huv yug tuaj rau lwm tug ces txawm zoo li caag los yug yeej ua tsis tso tseg mas yog. Kev kws peb nov Vaajtswv txuj lug txawm yuav nov seem twg tuaj, leej twg yog tug qha los yeej tsis ua le caag le. Mas kuv los yeej yog tej zag yog ua lug ntawm nov Vaajtswv txuj lug, lug ntawm lwm tug xaa txuj moo zoo lug rau yug, los yog tawm ntawm yug mus rau lwm leej lwm tug tuab yaam nkaus hab. Qhov tseem ceeb tshaaj plawg le nuav, peb qha txuj xuv zoo rau mej hab mej ntseeg xwb. Peb qha txuj xuv zoo rau mej hab mej ntseeg xwb. Leej twg qha los yeej tsis ua le caag le. Leej twg has los tsis ua caag, txawm yuav yog quas puj yog txiv neej los yog nws qha lug nrug Vaajtswv lub hwj chim nrug tug ntsuj plig dlawb huv. Thaum koj nov, koj nug zoo zoo, thaum koj nov no mas zoo le kws txuj xuv zoo ntawd, zoo li ib co tshuaj tsw qaab los ib co tsi nws ca le nkaag kag rau koj lub plawv mas koj ca le xaav tau qhov ntawd, ca le ua rau koj lub qhov muag ntawm saab plig, koj lub qhov muag nruab sab nruab plawv qheb hlo, koj nov koj txais tau koj paub ntaag, qhov ntawd yog qhov tseeb, qhov ntawd yog qhov yog. Tab sis yog koj moog rau tug xib fwb twg es ib as thiv koj moog ib zag, ib hlis koj moog plaub zag, koj kawm taag lawm koj tsis hloov le, tug xib fwb ntawd puas yog Vaajtswv ua hauj lwm nyob rau nws nruab sab nruab plawv tuaj rau koj? Yog tas yog Vaajtswv ua hauj lwm le ntawd tes yug nov tes yug ntseeg los yug khaws ca lawm. Uas yog koj nov es tsis qha koj tsis hloov koj le no tes tej zag yog nws ua lug ntawm nws lub tswv yim txuj kev txawj ntse xwb, tsis yog Vaajtswv hloov nws os. Es yug nov los txhaj tsis hloov yug yog. Kuv tsis has mej, kuv has kuv na, qhov nuav muaj nyob rau kuv lub neej. Yog le peb ua Vaajtswv tsaug rau Vaajtswv txuj lug nub nua, nws qha zoo heev rau kuv rau koj. Es peb sim ntsib le nuav, nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsis has cov nyob dleb nyob ze, peb kig peb mas rov qaab lug kawm ntxiv has tas peb los yeej yuav sawv huv lub qhov tuag tuab yaam rov qaab lug le Tswv Yexus na. Thov Vaajtswv foom koob moov rau txhua leej txhua tug.